Hi friends, hi lam sugar norok no. Ani the Kokborok life history channel ang norok ni bokok sik RE.DEBBARMA. Achuk tong suk di hinay nang sai kalanggay. Tabok bo nang phaya. Nang ano ko ri kalang mani. Oro no asugay tong suk di ang phai tong go hinay. Tabok bo nang sok paya. Ni ni raita. Tamo abo. Ang nono kol khay na kan kebo. Kol waiting nang tanggay ani kolok no romya nang borowo doti phaiti hani ang no message like able tamne nang message ni reply reya tamang khanang tamang kha ang sawi manliya ang no na singjak nang jejaga no asuki tongsuk dikasuk ang phai tongo ni saiklang majaga wono asugi no ang na singi tong mile nang tabukpo tangi shokpaya damsa tamai ni kol nang waiting mano nang ano tangai omohai klaimang puno no nang message klaibo nang reply riya ang no ni whatsapp bo text klai kable tab ni nangano reply ria angura chukui tongmani damni kawi thangka haipan nang shok phaya tab ni nangano omohai khlai ning phatcha ke omohai ke altok sakai thangmani ang tamu hnei bujinani nungno sasiti ano nono ang agiwo kolwaiting rok mano haipano nang phatkeno ani kolno romai khasuk tamsadi ni kokshau o jorawani bukha busik tongtho nang sawi deman tabuk nangano mohake waiting phunuk mani ani kolno romyang mani ani message no care khayang mani ani bukha bomohai matong nang sawi deman nang sawi deman tebo singno no white khai tong sinai bopro nang phai sinai bopro nang ani message ni reply ri sinai ni whatsapp ang no text khai mani bopro reply ri sinai damnei tamai no na singi tongo lamao ang nang bopro sokpai sinai no na singai tongai khor tung nai kha ang ba oro hor da ai tong sinai tamni nang ano mohai khaika bujiwoi manliya ang no na singi tongo ini call waiting pai khangke ano call khainai nei nini samung biji pai khangke nang ki phile phainai hinai ang tabuk bo orono asuki tongo phaiti nang ki phile phaiti